Lefetla ke la go thiba dinko gomme seemo se amile dithuto ka ge barutwana ba rometswe magaeng. Sekolo se re ga se nyake gore maphelo a barutwana a be kotsing, e fela go tsogile dipolelo tša gore ba tlo šalela morago dithutong tša bona. Batswadi ga ba dije diwela. E affecta le thuto ya bana ba rona bane e ka ga jarete ya sekolo e ka le mekhukhung e re dulang ka ho yona e re ama hampe haholo. Ingata le ka mekhukhung ka mona diterate tsena di affectuwe ke shurisi jwale boholoholo e kgolo kena ya sekolo. Kgoro ya thuto e re e kwane le mmasepala wa Matjhabeng go ka epa go thibula diphaepe tša ke la Tšhila lefelong le. Re sebetsana le municipality ho etsa bonnete ba hore kaofela dintho tse khosang mathata ao di ska ba teng going forward. Dilori tša mmasepala di ile tša fihla go leka go emiša ditšhila tšeo di elago. E fela sekolo se re le ge go na le maitapišo a go ka rarabolla diphišamare tše, diphaepe tše di tlo šala di thibega gape gomme ditšhila tše tša elela mebileng le ka sekolong. Ke Ishmael Modiba wa ditaba tša SABC Velkom.